Ai minyak segayung-gayung lelak ditapak bidadari. Ini Andan duduk serupa payung, ini Andan bediri baka bidadari. Betemu baru kitai ucau ba langkau ini Andan. Selamat lemai ngagai bala ucau-ucau ini ke dikesayau ukai enggau ini tang meh enggau orang bukai. Lemai tau ini ka merindang bala kita enggau siti jerita pandak, jerita antu. Jerita amat kala nyadi ba siti rumah panjai ba urung iya taun 60 70 an suba. Berasai betuai amat ini bulih jerita baka tu. Anti sema Bala kita kala ninga jerita tu ditusi ke youtuber bukai. Engka bisi orang bekunsi enggau sida jerita tu. Uchu ini tu minta ini ngelalai ke dini menua sida. Nama orang dalam jerita tu udah ditukau ini ngena nama kangau tauka nama ayah aja. Jerita tu enda 100%. Nitihka jerita asal laban bisi dikingatka bisi ga enda ingat tudah indai ke ngempu jerita tu. Minta ampun ini uchu ka nusi jerita nuan. Ba rumah panjai nya bisi dua iku laki bini. Iya ke laki benama Gumbang, bini Gumbang benama Menti. Pemanjai rumah panjai sida Gumbang 80 pintu. Gumbang enggau Menti bisi siku setengah anak. Anak seduai ke tuai benama Ipa ke setengah ko ini tau agi dalam perut. Betul enda utai disebut ini nya Ucau? Ini teleba agi jaku Cina. Minta ampun Ucau enti salah sebut ini au pulai ngagai jerita kitai tadi. Suba, menua empai bangat mayuh iga mensia nguang, kampung agi jerung, babas empai nyadi ke ranggas. Laban sida gumbang serumah ngiga endur ti manah kelebih agi alai beridup. Alai bumai betaun, sida gumbang berengkah berimba bepungkal ke menua. Laban enda ulih enda baka nya ketegal keran beridup, keran mungkal pengidup baru. Menua nya dikelingi mayuh macham pun buah nang enda kala ngelaung taun bebuah. Nyadi maya nya, maya orang bumai betaun, benung orang ngetau maya nya. Laban padi benung murai kai ke aleh laban sida jelu enggau burung pipit. Apai enggau indai Gumbang agi idup tang udah tuai nyau enda entu dapat nurun niki ngereja pengawa di tanah. Lemai nya udah ke makai. Gumbang enggau apai lalu pansut ke ruai ipa enggau ini iya agi enggau menti bebela ba dapur. Laban indai Gumbang enggai ngelakka menantu iya bebela kediri meda tudah menantu iya benung sarat berat ribat nyepi mata nyau ngatuk. Dia Gumbang lalu angkat terus tama ke bilik. Datai ba bilik Gumbang lalu gaga ke anak iya Ipa. Empai tinduk deh Pa. Empai apai ku Ipa agi nulung indai nipan gari. Au pia meh anak nulung indai deh. Agas amat anak apai tu, ko Gumbang. Gumbang lalu ngalai kediri ba peninduk sida menyanak. Maya gali dalam kibung dia Gumbang. Lalu bejaku enggau bini iya menti. Wai, ngilang sana aku bisi ngabas umai kitai datas din wai. Nya aku meda wai benung murai padi kitai diatu. Udah tau diketau nya wai. Alat-alat bekal jelu bisi umai kitai. Tusah ati aku meda umai kitai. Berunding ke padi kitai din, sayau padi kitai enti enda diketau. Enggai ke alih kasek ke jelu. Ngenyadi nya ga padi kitai taun tu. Aku nemu dik benung ribat sarat wai umai kitai ga jauh amat ari rumah panjai tu. Ko jerita enti bejam baka kitai diatu tiga tauka empat jam bedarat ari rumah panjai nya baru datai ba umai sida Gumbang datas din. Ngena randau Gumbang enggau Menti tadi nyadi baka tu wai aku ka ngemai dei bemalam ba langkau umai kitai datas din asai aku. Agi ulih deh ngetau. Kati ka deh wai, ko Gumang bejaku enggau bini iya. Au agi ga aku ulih enggau ngetau ukai nya pengawa berat deh. Endu ipa nya suah ibun aki enggau ini iya di rumah tu. Ko saut menti nya meh wai. Aki enggau ini ipa. Nyau enda dapat nya ka enggau bedarat ke umai ti. Jauh amat nya. Nya singkang ke kitai kujung ge jerita kitai. Lemai nya udah makai lemai tumu sida menti sebilik ninduk ke diri laban pegila seduai melaki bini ka turun ke umai dia deh. Malam nya, maya ke tinduk, menti bisi bulih kenyap. Mimpi meda iya ditaban ke Tanjung Runtuh. Terengkah ba tanah kaki menti lalu tindik ke sarang semut. Kedua-dua piak kaki menti abis dibalut semut. Nyau ngerayap datai ba Tah menti semut nya. Meda semut ngemayuh nya malut kaki iya. Nyau bebulu chelum empa pemayuh semut nya. Geli menti meda semut nadai enda ngemayuh nya. Enda berasai menti pen alu tedani ari tinduk. Maya nya agi dini hari. Lama menti tegenung betapi ke kenyap iya nya. Nadai nya ngawa deh. Mimpi rawan aja, ku Menti. Tumu seduai melaki bini betepu ke utai ke ka dibai bemalam ba langkau umai ti. Maya makai ngirup pagi nya, Menti lalu nunsi mimpi iya nya ngagai sida sebilik. Laki kini anak deh nya wai. Nya dek suah mimpi rawan, ku Gumeng. Engka kini wai ku Menti nyaut Gumeng. Udah gaga ke anak seduai iya Ipa, seduai melaki bini pen alu mupuk nurun nengah ujung bilik. Nya ke enggau ku jerita enda berasai ke berubah-rubah bejalai nujah paya niti batang neresa kampung puang seduai melaki bini pen datai ba umai. Enti bejam baka kitai diatu. Pukul dua ngalih hari bisi maya nya. Nya meh menti meda amat utai ko laki iya. Wai, aku ngumpul kantuk utai dulu nyau gegeduk kantuk rampuk nya peda aku, ko menti. Au. Jimat wai ko Gumbang dia menti pelalu limpang ngumpul kantuk utai enggau buah utai ke bisi dipeda iya. Benung tudah menti gumpul kantuk utai ba redas dia. Dia. Enda memukai tak ujan nyala hari. Pia ke panas. Ngumba hari tu tak ngayah ke aku amat, ku menti. Pasah babas. Empa pemanah ujan nyala. Berumban-rumban menti musil kulat bulu kulat lepik ke bisi tumbuh ba batang. Benung menti mantap sayuk jagung ke bisi dipansa iya benung bejalai beguai-guai pulai nuju langkau umai. Dinga menti munyi orang ngensung. Tang menti enda kirut sangka menti laki iya Gumbang beduan. Menti alu beguai-guai mulai kediri ke langkau. Datai ba langkau peda menti bisi ba langkau dia laki iya benung kiruh ngidup ke api ba dapur kayu. Eh. Jampat amat kaki apai tuai tu bejalai, ku Menti bejaku dalam ati. Enda ga Menti nanya laki iya. Menti pelalu bebela ke lauk ulih iya tadi. Udah lauk dipanduk Menti mansau. Menti enggau Gumbang pen alu makai. Kejang amat Menti makai belauk kantuk rampu gulai kulat enggau sayur jagung. Direbus menti gulai enggau salai ikan keli bai iya ari rumah. Enda berasai ku jerita hari pen nyau malam. Jampat amat utai ba kampung dia menti. Dia Gumbang lalu bejaku enggau bini iya menti. Wai, aku ka nurun manchau enda lama nyin ngisi umai kitai tu. Di diau ba langkau ditu pintu tambit au. Enti ukai munyi nyawa aku ngangau anang nukang ke pintu ngapa deh wai. Tua ba kampung diatu nadai orang semak tua ditu. Anang anang ingat ke jaku ajar sida apai indai deh. Dek nya benung ribat. Enda aku lama deh. Ko Gumbang. Au, nemu aku wai. Anang irau dek, ko Menti. Enti bisi utai nyelai diasai ke dek wai. Nyin ba dalam mulut ke dikait ke aku ba tisi dinding ba dapur din. Bisi Selukai dalam uyut nya ambi tunu dei nya. Tu udah malam hari tau tunu dei selukai nya wai. Engkerabun ba puchung ke mit tanchang ke aku ba tali kibung. Anti dei lelak. Tinduk dulu dei anang anti aku. Mupuk aku wai ku Gumbang. Au. Jimat wai ku Menti. Bediri tetegi ba mua pintu langkau nya meh Menti. Ga mata ke laki iya Gumbang nurun manjal ngisi umai. Umai sida Gumbang dua iti munggu besai umai sida Gumbang. Ukai ga bela nemu orang suba ukai. Baka kitai diatu ucau tegal orang suba gawa di tanah. Nyenang jerita kitai tadi. Tinggal meh menti kediri-diri ba langkau dia. Pemuas duduk gali ga menti. Ukai nyamai duduk ba gelegar lama enti perut udah mesai enggau menti nya. Enti ditesa. Ditaga ke lapan bulan bisi kandung menti maya nya. Pedis punggung enti bai duduk lama. Nya meh tudah nyau ngali ke diri. Maya menti dali dalam kibung. Laban ke nadai ngena jam baka agi kitai diatu. Ditaga ke urung nya pukul semilan malam maya nya. Enda memukai dinga menti munyi orang nekung pintu. Ketiga kali orang nya ngepung pintu. Dinga Menti. Sangka Menti laki iya meh nya. Angkat Menti ke benung gali dalam kibung lalu bejalai belubang-lubang nuju ngagai mua pintu langkau. Enda nanya apa semua nya lalu ditukang ke menti pintu langkau. Peda menti nadai laki iya. Menti pen berasai geli ngerenjang bulu pegu menti. Bilik menti ke kiba ke kanan nadai ga menti meda kilap api ke bait laki iya. Meda baka nya menti lalu berumban-rumban nambit pintu langkau. Kelengka ke kitai sesempa rampang pining, kelangkah ke segigi tangga sekali singkang menti. Diatu kitai ngenang gumbang dulu. Meda ta nadai bulih jelu. Anang ke bulih jelu. Bepansa enggau jelu nadai meh gumbang malam nya. Ngumbang pan lalu mupuk mulai kediri. Ari jauh, ulih dipeda gumbang langkau umai sida kitai ga bela nemu panchal ati ke bait nya. Terang. Maya mata gumbang meda langkau umai sida ari jauh, ati gumbang berasai enda nyamai pemua ke bini iya ke tinggal kediri. Ba rangkau. Dia Gumbang alu nyingkang ke kaki jampat agi. Nama ka nyelai utai diasai ka aku. Nama utai asai tu. Ku ati Gumbang bejaku kediri berandau nengali. Datai ba langkau umai Gumbang alu berumban-rumban niki tangga. Datai ba mua pintu langkau, juk ke Gumbang pintu langkau. Udah pintu tukang ke Gumbang. Nya Gumbang meda bini iya menti udah gegaring ba tikai. Darah bedanau aja ba tikai. Gumbang palu ngeraup tubuh bini nya. Peda Gumbang agi enseput bini iya. Wai, lapa deh wai? Nama utai medis deh? Ngusi meh menti nama utai ke nyadi ba iya. Meda baka nya Gumbang pen lalu nepu bini iya ke dalam selabit. Aram wai, aku mai deh pulai ke rumah panjai kitai. Nadai aku nemu ngidup ke deh ditu. Balat amat dei begetah din ba rumah panjai din nemu bala ngidup ke dei. Menti enda ulih nyaut agi nya nyau ngeliat-ngeliat ngetat kediri pedis. Nyau lemi tulang tudah menti engka laban kelalu mayuh darah pansut mabuk darah meh nya kini. Nya meh gumbang laban ke. Bini iya menti pulai ke rumah panjai sida. Ukai semak-semak nya bedarat ke rumah panjai sida nadai ngira takut gumbang maya nya. Utai dalam runding gumbang maya nya berumban laban ke bini pulai ke rumah panjai sida ngambi nyapa datai ba rumah panjai iti. Nya aja utai dalam runding gumbang. Munyi utai ke ngekus-ngekus ni ke betekerus nitihka gumbang ari belakang ke mai bini iya pulai. Anang nanya ke agi amat berani gumbang enda kiruh ke utai munyi nya. Laju ke iya agi singkang kaki. Bejalai nengah kampung puang kediri-diri ngema bini iya dalam selabit. Semina diterang ke pancha api ke bait nya aja laban darah kelalu mayuh pansut. Enda tanti ke datai ba rumah panjai bini Gumbang pen alu mutus ke seput parai ba rantau jalai maya dema Gumbang dalam selabit. Meda bini iya udah parai laju gi ga singkang kaki Gumbang. Tubuh niang menti alu ka bebali nyadi antu indu. Kukut niang mansang panjai sepanjai. Berasai dasai ke Gumbang niang menti ngeramak selabit iya ke kena iya. Ngema bini. Datai ba rumah panjai enti ngena jam baka kitai diatu. Pukul 4 dini hari maya nya. Nama agi deh nyau begau sida serumah. Mangkai nia menti lalu ditikika ngena jani menua siko. Tubuh nia menti lalu dibai tama ke bilik sida dulu lalu terus bai ke tanju laban bangkai nia abis dibalut darah ka meri bala mandi dulu digarai dianta ke manih-manih. Udah tembu diintu bangkai nia menti lalu dikatung ke ruai. Tawas ari pagi nya. Sehari hari nya meh bala bela duduk ba dalam sapat nyenggai pangkai nia menti. Kaki enggau jari nia menti ditanchang enggau ubung mirah. Semua utai tu digaga ngambika niang enda bebali nyadi antu indu. Laban niang parai benung ribat, anak nya agi mengkang dalam kandung niang. Malam terubah orang nyenggai niang menti. Maya sida ke indu-indu benung nyabak deh duit. Isi bangkai niang menti ke benung deh gari. Dia sida ke indu bela ngetu nyabak bechukir pangan diri sambil nunjuk ngagai jari niang menti. Meda kukut niang menti mansang panjai. Meda baka nya sida alu ngambi lungga. Mapau kukut kaki enggau kukut jari niam enti mapau sida ke indu peda nyuruh baru ga kukut niang menti panjai. Penuh diri kachu inyek kena sida engkah kukut niang menti peda sida mua niang menti. Majak bajik sebajik. Makin lama makin bajik agi gamal niang. Meda baka nya sida bela beselimban begiga ke duri limau. Duri limau lalu diachuk sida ba genap tunjuk kaki enggau jari niang. Buk niang menti ditanchang sida duri limau lalu diachuk sida ba punjung aji niang. Bedau tembu sida ngadu ke buk niang. Ninga chapuh pala sida ke indu dalam sapat nya kedadat kaki sida ke indu. Berari belanda tama ke bilik diri empu. Mua sida bela puchat ke lat sida ke indu enggau bala anak mit. Enda asuh orang ke tuai pansut ke ruai asuh orang diau ba bilik aja. Bisi siku dua sida ke indu iya ke berani. Bisi duduk ba ruai dia. Nya ke nusi madah ke mua niang menti majak bajik sebajik. Mulut niang menti berupai tuchum peda sida. Ninga sida munyi nyawa utai nyau ngelekai sentai lendai ba ujung tanju. Ni ke engkuk. Pia ke munyi orang nya meh. Balat amat nia menti ngeregau sida serumah semalam-malam nyentuk ke kerebak tawas. Tumu pagi hari siti bangkai niang dianjung ke pendam alu ditumbak. Taja bangkai niang menti udah ditumbak. Enti nitih dia. Kulit diwan dua minggu bisi ga lebih hari nya nitih kaum bala kaban belayan iya ke ngempu penusah. Tang ulit niang menti semina dibun seminggu aja udah ulit niang menti dibuai laban ke enda tan bala balat dikeduan munyi utai ketawa sentai langai pia ke munyi nyawa nyabek dedui mengkang dedinga bisi dedinga munyi kekebab baka munyi sayap burung ngelingi rumah panjai maya lemai hari. Tang nadai dipeda. Sebulan niang menti udah parai agi meh ngeregau. Enti udah lemai nadai berani pansut ke ruai sida serumah. Betambit pintu. Duai tu bemalam ba langkau umai. Ba langkau umai tu indai nya aku kena ingat nama indai mesti sebut ari nya. Malam ba langkau umai kelia ke bisi jalai semua nadai. Nya laki tu bejalai nyuluh asai ko. Aaa dalam pukul semilan ka iya ninga munyi orang ngensung aaa ngetuk pintu sekali udah nya buka iya pintu kumbai laki iya datai nadai meda orang sambit iya baru pintu. Udah nya tadi iya benung ngandung sarat. Udah nya tadi lalu nama nama nya uhh start meh iya begetah bedarah laban ke kelia kai bisi klinik semua nadai. Start begetah bedarah ngan laki iya lalu bedau pulai nibak kurang lebih ti baka diatu lah jam dua dini hari laki datai meda iya udah galai. Ku meda orang nya sari mati kira abis darah lah nya uhh lalu dibai laki ngena selabit mok ngena selabit taban ka ari langkau umai pulai ka rumah. Udah nya datai ba rumah ko sida indai ku deh nemu charik magang te nya keramak iya. Keramak nama nya selabit nya datai rumah dau orang uhh mati iya pagi nya. Pagi nya asai ku mati ba lebih pukul 4 pagi ke nya mati. Dah nya intu orang semalam makin lama makin bajik makin lama makin bajik ko sida cerita sida ini. Uhh nyau di tanya orang semua ngepapa orang kukut tu salah tapi laban nganti beban semua beban sentubung kelia. Kai nya bisi rengka baka kita diatu orang suba agi kena bikung semua kena orang beban kai nya bisi tu bisi tinso masa nya. Sida beban tubung berumban-rumban orang. Iya nya kukut iya makin nya makin panjai makin panjai ku cherita. Nadai lalu deh tanya orang bala nembiak nembiak semua suah orang ba suah orang pansut suah orang pulai ke bilik magang. Orang ke nemu nemu ngadu ke nya aja lah kelia ko cherita ke dia. Udah nya tadi dianjung orang. Kira pintas lah tu ila deh nusun iya kira pintas au dianjung orang adu orang semua berumban lah nganjung dalam masa udah iya dianjung orang nya laban nya enda ulih ditanya orang lama deh enda ulih nyu takut orang kelia takut tanya meda iya baka nya. Kukut iya jari kaki nyo papal orang nyo penuh tachok. Nya lama tachok kelia penuh ko cherita orang mapal kukut. Nyo lekat ko orang duri rimau semua dia iya nyuka nyadi antu indu ka nyadi nyeruga. Udah nya anu deh. Tenya ra temu beban semalam malam malam nya mura beban ari sigi lu tepu ra. Da tepu ra men nya nya nganti ga malam sigi nya iya nya tambit ra eh tenya pekas ra ngan tubuh. Kelia ka bisi pulau lawang pasak ra kelalin pasak ra kelia buak ra perekas ngena dambal ra kelia kelalin sentubung. Nya lalu perekas orang sentubung semua laban orang kelia ka bedau bisi pengarap semua pagi tubuh orang pukul 4 ke nya anjung orang anjung orang ke pendam. Iya dalam seminggu nya lah ku sida indai ku Tun Usi. Seminggu nya agi nya iya agi memunyi ukai ukai ngayan memunyi memunyi terus. Seminggu tiap lemai ku sida sampai pagi takut orang ku sida indai ku nusi. Ku indai ku nusi pelaba la. Tapi iya panjai cherita tu sebenar amat. Tapi sida ngenan tu nemu ba ini ku nyema mau. Uhh udah nya tumbak semua orang ke nemu ngadu iya meh giga orang. Orang ke nemu ngadu iya semua. Tarik enggau pemuah seminggu dua minggu ke nya lah. Iya memunyi tapi enda kala lah peda orang nyeruga memunyi ngekuk. Munyi tanya nya nama manuk ke mai anak ora. Ya meh suma silau lalu start munyi semalam malam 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 sampai dini hari badu takut orang. Kelia malam lemai lalu betambah pintu meri rumah panjai, rumah panjai nya agi endur nya ku cerita. Nya lah tusing aku nengka nya laban indai ku maya nya ku iya agi mit ke nusi. Uhh tapi tu nang cerita amat lah panjai cerita nya sebenar amat. Uhh ini kami nya ke ingat tapi iya diatu iya orang paling tuai. Iya agi bedau tapi nya mamau. Uhh nya ke masalah iya. Uhh ende meh ngadu ke. Nya pun cerita nya da nya ni kudei ngadu ka ngadu ka cerita iya. Aaa ngaga iya manah agi ka panjai agi ka baka ni aaa nya pun cerita iya lah sampai ke ujung ke bukai nya ku ne nemu lah uhh nya ka temu ku ba lama ke di pansik ku iya cerita nya. Nama menua nya ni pun padah ke dek lah. Em tapi tu nang sigi cerita aman-aman nyadi lah. Tumu pagi hari siti bangkai Niang dianjung ke pendam lalu ditumbak. Taja bangkai Niang menti udah ditumbak. Enti nitih iya ulit diwan 2 minggu bisi ga lebih hari nya nitih kaum bala kaban belayan iya ke ngempu penusah. Tang, ulit niang menti semina dibun seminggu aja udah ulit niang menti dibuai laban ke enda tan bala balat dikeduan niang munyi utai ketawa sentai langai pia ke munyi nyawa nyabek dedui mengkang dedinga. Bisi didinga munyi kekebap baka munyi sayap burung ngelingi rumah panjai maya lemai hari. Tang nadai dipeda sebulan niang menti udah parai agi meh ngeregam. Enti udah lemai nadai berani pansut keruai sida serumah betambit takut ke. Antu indu niang. Nya uchu ke empu jerita tu nanya niang apai iya suba. Nama antu indu nya ngachau orang indu anang ke orang antu bela antu takut ke antu ko apai. Uchu iya ke empu jerita tu meda baka nya sida serumah ke lalu berandau nama utai ke patut digaga. Bala lalu bepadah ke Manang Ensing iya ke enda jauh ari rumah panjai sida Gumang. Nasib endar ga maya nya Manang bisi ba rumah. Lemai nya sida ke ngambi Manang ke datai ngemai lupung mati. Manang lalu ngibun rumah panjai semalam-malam nya. Munyi nyawa orang ke nyabak mengkang didinga taja apas-apas aja. Diatu, enti bisi ninga munyi nyawa antu indu nya nyabak, nya nanda ke bisi orang ka parai ba rumah panjai sida nya, ku uchu iya ke empu jerita tu madah. Nya abis jerita pandak kitai uchu jerita antu kena ini merindang bala kita semua. Asai ini bisi seminggu ini nadai nusi jerita enggau ensera ke bala kita. Bye uchu. Kumbai ini ulih ditemu kini. Nyeruri jerita tu laban uchu ke empu jerita tu. Tu jerita amat tu uchu. Ini enda diasuh madah ke dini menua sida nya. Ini aja meh nemu menua sida nya ba Sarawak ditu laban orang ke dalam jerita tu keni ke nama nya purih sida iya agi bisi munyi ku uchu nya. Nya ke dijaga. Maya ini nyeruri jerita tu nulis iya. Laban uchu ke meri ini jerita tu iya ngena voice chat kirum ke iya ngagai ini. Nya meh ke dipending kini geli ini malam hari sampai pukul 1 pukul 2 ini nulis jerita. Laban tu jerita amai jerita tu takut ini tu pen tumu ini nusi tu asai ini bisi bebelit bilih ini nusi kita jerita tu ini ngeruman jam uchu. Laban tu jerita amai jerita tu takut ini suba ini kala nusi jerita tu. Kita ga nemu ini kala madai mata ini tu jai. Ulih meda utai baka nya, nya ke tagut ke ini agi siti pending ini lansik. Amat semadi ini enti jerita amat tu takut ini ka nusi tu icuk tang jerita tu sigi amat manih agi sigi. Jileh ini bisi ulcer tu. Nyau ini pedis amat ka becerita. Seminggu tu ini ngetat ke pedis amat ulcer ba jileh ini betul. Bisi pasal nyamai ti ini sehari tu merindang bala kita. Anang irau kita uchu mayuh jerita ini. Nya meh anti iya jerita orang jerita amat ini sigi enda ulih keni ke nama nya uchu uhh enda ulih nambah ke jerita nya nyadi jerita kitai laban tu jerita amat. Nya meh ini jimat jimat meh reti iya nusi jerita orang. Ini meri terima kasih ngagai uchu ke ngempu jerita. Bisi duit ti da agi jerita diberi ati ini. Nganti ini deh tembu ngadu ke jerita ke diberi ke uchu ke meri ini jerita tu baru ini mesti ke bala kita uchu. Agi jerita ke bukai-bukai laban munyi ke orang ini ka nulis tu pen maya malam aja. Siang ini mayuh pengawa uchu ini ngarap ke bala kita semua teperindang ninga jerita ke udah ditusi kini amat iya tak laju asai ini nusi nusi ke kita jerita takut ini ja okey. Ini ngarap kita semua teperindang selamat malam ngagai kita semua bye bye.